Kongkul sudong appíng Mising réngamém, Sonitpur Mising Ao YouTube channel sokké, gasum dinko ikabong okké video ngém bila kumala. Dokké silo nolum kapiné video ngém biyan nolum ajauko lukan supiyé. Silo ngolukké kalangai durung appíng, ferry lo gela video ko ngolu modungai. Édé ferry dé ngolukké omí gosila supak notunko moténa dungku. Notunko motén kunam uddesho dé hoise sémpé. Agot do ngolu popéla ngolu gari, tractor gari bomko lamangai. Supak ngolukké tractor gari bomko largopé machine ném kangkanpé motén dungku. Dokké ngolukké agom ako lunam kudungai. Luguti Tamuli aloi doko lamoni. Luguti Tamuli pé gímílo aloi doko lamoni pé namé kamabong. Karon supak ngolukké bike, tractor, jikunu heni gari bomtok, bomko largopé ngolukké ferry modung. Nolum ajauko léngkan biyé, nolu video dé missing mapé, last dopé kalan kodung. Supak sé ané ruingar sé modung, nolum ajauko léngkan biyé. Sé ferry dé pura mane aipé bomnabol chesta kori ase. Supak sé ané sé bikhoye lubiyé, sé ané sé bilen nagdak, ngoluk Arunachal lokké sé ané sé biddak. Sé ané sé ngolukké last bittar dak, ngoluk kérang so, bojék motamang bulu, kabe kobo bittar dak. Sé Arunachal tokké biyiné ané, nolum ajauko lubidung. Dokké supak katok, প্ৰকৃতিৰ সুন্দৰ কিমান ধুনীয়া হৈ আছে, sé area kídí sé, édík kapuran sé, moi so mane so ané ruing kídí dupé lagidak, angsíné saram dobék dak. Supak sé mistri kídí motíla dung. Nolum ajauko léngkan bipopé. Édík araidan buluko tatbisuyé. Dokké sé katok, bulu sogu mane longgom dolík tíla dudak. Dokké sé katok. Ngoluk asina ngonam machine, opunor machine বুলি ক'ব লাগিব. Sé machine-or duhara ngolu pura ngolu barikangém sin pura ngolu kosto bek mang, karon ngolukké tu guniar líkdak, guniar kídém sin sé machine sokki ngolu dugla eku aru barikangém gang gatkol lígom sé ferry-r johote ngolu mane শান্তি hom, karon ngolu Bornoi aném kongkola gípénam pidak, botténa ané ngolukké risk kamang. Sé ferry sém aipé mola lémílo ngolu, jate mane ngolu gang gat guro sin ngolu, menje gor guro légalo gang gat sin ngolu osubidha mayé. Supak kaibo loko loko gurun? Ngolu Dokiné. Dokiné bona, Dokiné kusu barak. Nikori. Dokin Nikori lokké bona. Nolu sé ferry édílok mane, édíla agot doko morak bona ferry sém ai. Sé ferry sém mane bohol kídí, digol kídí kapé kapé modun nolu? বহলে 12 ফুট আৰু দীঘলে 50 ফুট। 50 foot no? Idotu ngolukké su tractor bulu tu gari bulu tu bomkola nai? Aiyop doriyé. Aiyop doriyé na? Aru ké ere édík খৰচ মানে machine mo 15? Ere mogang 1.5 lakh giyé dukka. 1.5 lakh টকা যাব ন? Boriya, aru ké supak main malik dé dung, bíkkolo tatkaya. Kapé bondhu, yubdu né? Yubdu bondhu, yubdu. Tetto pém. Bagor sadung bondhu. Aru kapé no ferry sé mane dulang ngolukké airupé ngoluk dolu durukko mane mopodak, karon barikangém sin ngolukké osubidha rosin bak ferry dém pala dakai. Kekon kesak pé dudak, léké lékém osubidhat ngolu pao. তাৰ কাৰণে অকলে ধন্যবাদ জনাই podung. Aru mane moga barat 1.5 lakh na? Moga barat. Ene nokké monga pangap dorop édíko gíyen? 2 lakh kopé gíyépé. 2 lakh মান যাব ন? Sotorokké badir pénam kaba ngolukké tractor gari eni ei? Eni যাব আৰু। Eni যাব আৰু ei. Oké sé machine sé porikolpona kapé moton no? Kapé mo régam légang mobidung, régam mopé mílo iman okka aida. Aidak baru régam mopé mílo. Karon sé ngolukké agot do ollung kokki ngolu poso poso lagi gopénam pidagai. Supak ngolu manning korok sin ngolu কিমান বহল হৈছে বন্ধু? Manning korok 6 foot. 6 foot ko besi dungku nai. 6 foot ko. Aru ké arai dé? Arai dé 45 ko idung. Iya ko bona. Agot dé kan? Agot do 32 foot. 32 foot. Mengke toka édíko bí mane moji sugela. Eitu omajor karone émna lupénam na, karon ngolu ollu logé dore ngolu poso poso jinna gídak, supak bí নিজৰো profit হ'ব, সমাজৰ কাৰণেও হ'ব। Aru ké sob ngolukké aloi dokolo pé amuni pénam kamang, ferry dung, ferry so nolu gari ém sin bomgéla nolu kola ya. Bara maru lain. Gari baram kanggel lab lagiyépé, ané dok kontanam dém kanggela. Kanggela. Lupola mang mopundak পাছতেই যিমানটো পৰিব আৰু। Aru ké no ngoluk জনসাধাৰণৰ কাৰণেও ভাল খবৰ émna lupayé, karon ngolukké sé ferry sém mopundak লগে লগে ngolukké asi dé sinei ngolukké sukké pura tasarak bong, aru ké জনসাধাৰণৰ কাৰণে ainé খবৰ émna lupayé, karon ngolu কোনো ধৰণত মানে tension gela ngolu anéném sin gíkopénam kamang. Karon ngolu ollung kokki gíyémílo hoitu burai éné émna ngolu poso poso jingela gídagai, supak ngolukké poso pénam kamang. Dokké বহু বছৰৰ পাছত Borthamuli, মানে Borthamuli ghat. Luyobong মানে। আজি বসতি কৰাই হৈছে 100-150 বছৰ হৈছে so area so. কিন্তু ফাৰ্ষ্ট টাইম বুলি ক'ব লাগিব আৰু mendingké sining 1 বছৰো হোৱা নাই। 1 বছৰ কিমাৰা sokké মেৰামতি ekula মানে 22ত লৈছিলে, 23 হৈ গ'ল। এবছৰ আৰু এবছৰো হোৱা নাই। So kangkanpé odokké meramoti la médung, sé ngoluk mistri kídí:dé. Odokké mistri kídí:dé contact number ém sin likbipé. Bulu মানে বেছি দামত নবনায় bulu, ollung sollung ko mogom bulum contact layé. Supak ngoluk kérang so dung, phone milai bulu nolum, machine dé mogabdak loge loge nolum. Bulu kangkanpé, ollung ém sin kangkanpé pakdak, machine mon tani dé to ollung ém bulu kapé moiban nolu kindungai pébong. Odokké buluk number kídí:dém sin ngo description link ngo bibipé, odokké nolu lagidak mílo bulum contact la.